faut distinguer la surnature et la subconscience. Ça paraît paradoxal. Dans un cas, on entend un préfixe sur, l'autre côté, on entend un préfixe sub. Ça va ensemble. Ce qui est de l'ordre de la surnature devient une sorte de subconscience. Pourquoi ? Parce que la subconscience perce à travers la culture, perce à travers les institutions. Mais cette subconscience est elle-même le résultat d'une surnature. Donc ce qui peut apparaître surnaturel à un certain niveau, apparaîtra comme subconscient à un autre niveau. C'est ça qui rend le débat assez complexe en vérité.